o jobar khum asuk ang naithokjago abono kufur colour ekdom naithogo watui kwrwi bai dakti nosto ongya haibani joba hwnkhe saljani tongo barkha hwnka jedino baro hwnkhe sari rogo hwnkhe se bar brai chai thango naithoksogo jobar khumno ang hamjaksogo yang ni khe to abo kormo colour hai tension kormo buya orange hinsogui mania naithok khumbari tongo masing salbo phaikha tabo sal daktino thango phungo ke sal belai meglang tongmani tabo ke sal kwchung nongui tongkha sal rirok sunani ke belai sal kaham sweater rok suina rokno hampaikha be sweater rok subaikha oro khe to saltung kaham khe nangya bagui ang suya ongui tongkha rannani hingke salni saltam nango hingke manamui thango hingke bayapsa hai lamsago norokno ani channel o hingke tini ang norokno kaisa hai recipe kotal song phunuknai tini ang norong thani je phunuknai abo norok nai tongde paithak jora hingke norok nugui mannai ang tini tamo songui norokno phunuknai hingke jaya kare norok ang video no nai tongde tomato tiklai karana tomato no ang abono rawoi sunai sikang sukrane bono ang sungai di sini asuk kebang ready ya pantung mukhino ang raibaikha tabok ang yango karai tungui tongo hingke o karaio ang bono kisisa mane kwthung bahayong yadrop ang bono ro kisisa muthung mahai nanai hingke aboni pore ang bono grind khlainai kisisa ri ka ang rampai ya ni karayo muthung na hangke mukhi thongro mane mukhi tai kuthung bahai hai ya ta ini kudino direct grind khai mane song kangka angke kisa kuthung bahai ya ta abon bagai ang ha kisa karayo muthung na ni ha ya prakata kismis somiri ka kisa oke abono tabuk chomik norom dikane ang abok ulori nai yango nari karana ang grind khainai bisi kabang song ya ang kisan song nai amon bagai kisan rina nayo ongka tai mukhiyo ba ang mani kom ne risinai an logo kurin bagai tabuk ang bazar thang paina ni sele khawbani bagai karai tungkha ongka tabuk haini hai ang eka obokai nari kara grind khaijak obono ang kisa muthung nai nari karana ke kisa grind khai rikhangke motom ke bahai phayo abon bagi kisa muthung nanai isi muthung ya kisan muthung nai ani thok tungui tongkha tabo khai ang ko pasforon rikrana Thau sana sih baba? Hah? Thau sana sih baba? Tespata dulu kita.
yang tomato grind khaida thintroi mukhoi dong angka tei bo mukhoi kothokong go ana re thintro reni bage thintro reni liya ang tini yang kan kaju somi kan mane mo tikirita mosokurano use khaisine yang kisisa nerine an cherene bisarene bage kisane rikha ताकि टमेटो ग्राइंड खाई जाऊँ रिश्ते नारी कराना बुरे रिश्ते में Kaya apa tadi tong kaya ang teh ini kaya apa pure sini teh somel nai tak bukan ang sini ini kaya lagi tu ini semia som ka kisan nai esek nai yang an mukhini color ekdom naithok khai dong hinke iko bayap sang ani mukhi moni si dong kha color naithok ka phai dong kha kismis ri kha ang asa kabang manai kha ang rile ya an cherena sarna ne kaju ro tai খেজুর অবরোগ লিয়া নারিকেল রক তাই উনক টমেটো বাইনো খাইকা কিসি সা মিক্স করে কিসমিস রে ओके अनि मुखै नां ताबो किसा टेस्ट खाइ नै गना चावै मुसु थका थका कलर ले मारखा नाइथोबै दंखा इनके गाइस नरक आनि मुखैनो संमाने नरक चाजाबै दंखा इनके लाइक रिदि ताइ कमेन्ट खाइदि ताइ पाइथागो चाजाबै दंखा नरक सब्सक्राइब खाइना ता पौदे इनके तिनिन बागे आनि भिडियो असगनो नेक्स्ट अब फाइदोंनाय नरक नाय माननाय